Liana, Nine, Jack Sarislow. Bima, I Janindre. Nine, Kitangwirasu, Jase, Netradi, Aksando, Yari. I Janindre Bima, Nungchara. Asiaram Laga, Magika the Jankre. Liasu, Upai Latre. Aduna Masu, Dumina, Ying Dunale. Asumna Numito, Chagi Singamata Janadana, Tumtagre. Nongaladuna, Pawai Dupasu, Lai. Asum Kudakda Long Nanaba Sinduna Long Bide. Numit Karani di Hokre, Nongma Sakina. Bima, Nangine Bu Lana Loganuko. Aywa Karaige. Ayonine, Nina Hababu, Ainaka Yaruduno. Saki Sora Sangba Ma Hondola Donari. Nangse, Eigi Mo Jerege. Nini Nahari Base, Nang Yadabayareko. Liya Yamna Ngakna Yingdunale. Wasu Amata Kumakte. Saki Makatari. Nangna Eigi Janu Siba. Amadi Eigi Jana Nangbanu Siba. Ninesu Kangine. Karigi Kangoi. Liado Lalataraga. Nine. Nine Nahairise Yadabayareko. Handaki Tarani Tony Panbase. Asida Long Biragaina Nina Tarang Pombaloirabani. Asiaramaga Wamakataramdana Dumina Aguatuna Chaki. Liana Koino Nine se Harabajalo Koino Hari Mayamdana. Dinesu Ngasaidegi Ngangnariba Mayamdu Taribani. Mamana Hariba Ngangiba Mayamdu Tabada Madi Haraubada Loirabani. Masu Liaginakta Git Famte Adugari. Nang of Ziti Kadai de Tore. Lia Ikankana Kay Habaduna. Tahodraba, I know Zik Haikibada. Tahoe. Odudi Long Base Yarabanatra. Lia Ikairaduna Mafamdada Queen Labangamdre. Fogotana Chetki. Dinesu Mong Hadana Yingjawi. Aduga Machindasu Tamna Soli. Nangse, Ayoibo Fanglaniko. Asumna Matam Karadi Hokre. Ngasi Moyanigi Lohongba Numitni. Nupi Mayamna Mira Hoida Sare. Aduga Lohongba Suloiraduna Numidangi Matamni. Sakina. Lao Lao, Jack Janaba Tose. Ngasidi Ibungo Nanghana Jagadabani. Fateko Nanghana Jarba Matunda Imose. Mana Mu Kona Jagadaribani. Oima. Asihairaga Masu Jack Jakom Animuk Jaraga Hagotkre. Liasu Mapurobana Jaramba Chaktu Tamna Tamna Chabawi. Adubu Waga Warubaga Yamna Dijadri Kitang Jaraga Tokre. Sakina. Hai, Bima, Nangbu Nasaga Nuaita Bro. Kaidaragine, Chaka Mata Jadishina. Ma, Janindre, Aduine. Oh, Pare. Asumna Jagi Sing Tabaloredana, Magi Kada Tumba Chanakre. Ayuki Matamni, Lia, Ayungana Waduna, Masa Sing Toaga, Laiduk Tali. Imungi Tabapumbaloisin Baloreduna, Maningi Sapi Balai. Liana. Ma, Chasi the lady. Hai, Ibungodi, Agot Crabo. Agotri, ma. Asuting as Ibo, Kaidariba Madi, Hogoloayo. Hoima. Asiaiduna Masu, Magika the Changi. Liana. Da, Tabroba. Say, Ting Goloba. Dinesu Yamnatana Kumai. Alright, Ogolage. Liasu Tokre, Tanjada Kola Malai, Kola do Paikatuna. Hello? Denina. Ibai. How? Hogotriba. Hogodangari, Kedorage. Nushidabana Lore. I didn't want the Nushidea de Kaina Haikibro. Nungcbiyu Haide, Nungcbinaba Itu Lady. Oh, Adugumba Ma Labranangida. Farine, Ecoidi Hanna Pauba Ingbirakde. Ada Zaluko, Yam Hining Dena Nupiramba, Yam Pangzadabadona, Piglibana Changumba, Angang the Nang Paroyena. Ho Nungcbine, Nangimita, Angang Weresune, Aigimita di Lesabi Pare, Aigita Moibu Huran Bikre. Hai, Nangamna Honuko, Naram Chatibada, Torokanuna. I Sorokani. I Nico, Namuraga, Kudagam Sagoli. I di Nangamna Nucibado. Yaretamo, Nangamna Wai.
asumnanidu phone thamnakre. Somdana Mira kanik saulangi. Ai nebako, ai siningeba. Ai dibako, ai ai sini. Tanja dada denina. Koi no mo sorry duna. Nong mata harau harau na leite me. Shauda adum tau le me. Koi nupi no khangdi. Koi lai na bu sarai no khangdi. Mira yamna saunari. Ho aina ne yam ngauzaba nupa ma leyeba. Aduda mina koikre adugi sorry ne. Koi haiba ha haujikido koi haiba no ba. Nang na chinduda thajilura. Ai ama leina usitaba haunuwe nang sini khuta. Nangi se sorry baidura. Ha sorry raba. Udra sorry se. Hanuba adu yamna hanuraba nangna ngangthorei duga yam chanadiye. Hanubai koisu thamoi pale. Nungsiba masakange. Aina nang nusibaini. Aina nang laurise. Aidi nang phabasu natana. Phaba nate kaina. Ai sana yana yumsida lakhibro. Laidu de. Kumaina. Aidi phaba nate themaga lobane. Nangna chapada yamna chopaduda. Nusidabai nayumdasu noi tamo hairo lebide. Noi masu hairo lebide. Aduda aina nungaidabai sum aigi nakta leiraga nabukpena pizibige tawbane. Nangna khangbidabaine. Asibu achapoda yamna chopagi mongda chaba yamna fangdabai wani ne nang sine kuta. Yare ba yare na pangai da hainu dana pia. Aina sum nungsidana ne phubidabasida ko nangko soire. Kariya nangna ise nahandagi puning leirami boire. Lala fulaune. Nungsidiba saugan kibasina mina nungsidana sumairaga. Nangko nang ai saurakani. Somdana sakhi magi mapamda luhongba malay haiduna chatki. Liya chak thongduna lay. Somdana nupadu ranbagum lona yengzari. Liya su fatlay thurai. Adubu ure Dineshna thongjinda leptuna laybadu. Liyana dada kaidaribaduda. Dineshu adum iting nari. Nungsibagi laine. Koino nangunningbagi. Yam waye matang yamna chadana nungsibiriba. Adubu kainone yarese chak chanaba tawrase. Asumna numit kharani di hawkre makhoi anigi nungsiraba machanupa masu phangzari. Dineshna papagi masathoi nangbu hawalabo. Asiyaiduna machabu nungsina pamduna lay. Sakina aikhoisu kita nungsijaba yagadro angangdubo. Ima sidiba sese nasuse pamjaro. Asiyairam laga tholai. Dineshna ai tabro nang kaida lege. Tare kai haige kuika goriduna ngawraba. Nang aina thabak chakani khangdabra. Khange ado kedarage. Aigi nungsibise udana chatpado isase yam chokthei aduine. Yareko ima taradi fazani. Taning tasunu koino moisu kalakpa nate. Yareba chalo. Hoy chatadi chacharage koida.